Hello, sopite ho. Nadam cheh u hinam? Kimelmu kit thei jeh uvin kipa um lheh jengin. Kei jong tua hi kanatohna a kona na. Tua hi in lam kanjot hi. Shaktiman keng nunga hi kei kakeng, kajong keng a kahung. Khuthet jeng free powder. Khuthet na. Thinggam kilutna lang, chu khu. Shaktiman lampi na. Kum jong lhung ding ahitan, tuni tarik 30 jing 31 ahitan na, jing last hung hi ding ahitan 2024 a dinga. Kum lhung keiya ihung kiloikhomna uva. Kipa um lheh jengin tuni geiya dam le bihna, gal le tol nei jong leu hen. Adam chengin Christmas ho jong kipah le thanom a iman khom uva tua hung lhung ding kum thah ho jong igal dot kit thei jeh uvin. Pathen in kum thah lha thah ho jong eimu damsel le kipah tah a eimu khomsah kit na ding uvin. Taona toh thon pan la khom utin. Chomkhat ga ding e gare. Vutvai khut toh lampi tou lang hi akithao vanga hi. Ol ol a khu ikiheh tou tou a ikal kal le nom in na. Suh lang hi ijot le, i ol jot le le hithei lou. Lhai tho thim dingin aum jin. Eiti mi tum poh ding ahin ahah jin na, hiche hi katum jong hi. Ahi che ahi jeng e. Hiche hi kipule jeng che bag nga hi. Ineh ding, laiya ding, laiya het lut be ding na, fill in the blank. Bol bol kit ding, na jong phate toh ding. Neh lampang jong phatah a bol ding ti ahin. Kipa um lheh jengin tua hi pung 4 makhai ti ho ahitan na. Natohna muna kona thing kitanna a kona in lam kanjot a. Gari lam hi kanjui suh ahin ipi hile. Kipa um lheh jengin, i channel u, YouTube channel in bol u. In kan sung uva jong tuni chan geiya ihung machal jing uva hitia chu. Seiji bang uva jeh, kei video hi muntin gamtin a vale a vlog bol a ahilou le, album, short movie ti ho na. Sum le pai suhlut ahilou le mi ngaina, iphat le inikho ti ho lut lou hel tabang ahi. Daily vlog type ma hi. Natohna kimanchahna ho ti ho hi itoh, atoh, atoh. Video sem toh kikop ma hitia hi. Ihung che che u hin daily vlog ti ding ham a chu. Live ho jong phan ti ti phat phat le hung kilut. Thusei lasah ibol u, avetsah toh ikop u. Thu jong isei u, kah le la jong isah u. Hitia chu ihung kimanchah khom u hin. Tulai a chu subscriber views ti ho chu leng jeng jung ding ti ahile chun gal le tol thu ne. Tu dinmun toh dungjuia chu aphat toh tua chu gal le tol thu ti ho. Ahilou le, music video album, official album kiti ho ne. Ahilou le short movie, film lang kiti ho chu. Mi chu alunglut phot na chule view subscriber ho jong chu leng jung jung jeng hin. Hijongle kei chu ahile, eikimanchah toh ihina toh bailam lama hi, thil kachepi khat na kabol ahin. Daily vlog type ma chu itoh ithamna ho, a chu ikimanchahna ho. Hitia chu video ga kibol a ki upload na. Buicheng sunga na, hitia chu gangchel a video kibol ji a, kisem ji a, na jong kitong ji a. Hitia chu ihung kimanchah khom a tu geiya chu, ihung machal chal u le kipa um lheh jengin. 14K subscriber ho jong na, ihung lhing kit uvin. Kei dinga chu manlu kasah mong mong hin. Ajeh chu, tua kan sei banga chu mi kah lunglutna thei ti ho tulai ache pen, music video album, gal le tol thu ahilou le, ajat jat comedy lang ho, short movie lang ho kibol lou ahi jeh a chu. Nahon jong abol cheng cheng in tu geiya subscribe hin bol a views, le viewers le subscribe hin bol ho chun ngailutna nei mong mong a nahin bol u na, organic thetna nahin bol uva ka channel a nahung lut uva. Bol thei thei nahin bol uva, nahin support ji u ahi jeh in kakipah mama jengin. Mabana jong imachal kit na diuvin pan la khom utin. Pathen in, tukum sunga jong, damsel a hitia chu ikiloikhomna ho, YouTube channel i run na ho a jong na. Hitia chu ikipa khom uva inui khom diu. Lung ol tah a ivet diu ding na jal a thei kham kham a video hin kisem ho jong. Nahon jong kipah tah le lunglhaisel a navet uva. Ken jong kajo chan a natoh toh jongle. Kachol tai tilou va. Hitia chu pan kan la hin ajeh chu. Kei chu kithi bol ing kating, kanatoh toh video sem ing kating, kithat dih dih jongleng. Nangho chu nei support lou uva ahile. Imachal kit lou diu ahin na. Daily vlog kabol a kakimanchahna katoh kathamna ho. Muntina vale le ti ho video sem gunset content hol gunset na. Vah lou va. Kakimanchah chahna ho. Video kasem a kan upload na nan vet uva. Subscriber 14K ho jong. In lhit jeh uvin kipa um mama jengin. Nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, mabana jong pan ilah khom jing uva, ihung machal jing uva, ihung khantou jing diu ikinem kit uvin. Chule subscribe bol nailou hon jong na, ngailutna, gelkhohna neitah in hin bol kit uvin lang, mabana jong idam uleh Pathen phatsah hi a idam uleh bol thei thei hin bol utin, nangho vet nom thei ho jong hin bol diu. Hitia chu ikipa khom diu, inui khom diu, kinel bau tam ahilouleh kiseiset kidem nangho behseh hi ibol lou diu, eiho channel a hi na. Lung ol tah a peace thetna i-um uva hinkho iman diu uva chu na. Hichu ken jong channel kabol, katup le kadoipi pen ahin na, hichun pan la khom utin, kisupport to jing utin, phat tah a pan ilah khom jing diu ahi. Kei lang seh seh jong chu ivet chim diu ahin na. Mun le gam khosung ho ti ho jong ga ve utin, ahoulim toh ina kop kop kit diu ahi sopite. Tua hi vadung kan phah ahitai. Akisadoh ana bou e. Lamsuh an kijot ji le na. Chulai hi vadung nga tam inte. Phailei jao. Vadung kan palin. Tua langa chung langa kona kahung suh ahin na. Bang le lui. Chi hi le Milong ho lou bu na. Phailei jao hin kijot pa kit ji. Chule National Highway hin kiman pa kit ji. Chuteng le Vangkhosung ihung lut le light thi toh kitoh chet chet ji na. Chuchu rule and regulation ahi. Rule and regulation ha, regulator ha. Light khao chu hi agim nei chu. Jirit, jirit, jirit ati a sun le jan a kichol ti umlou a. Ngi, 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 hiche light current. A post jong ho. Chulai ho lhanga jong hi changvo kana kon mun tina hi. Milong ho lou hi ana lai ho vel. Lai lhang ho hi changvo kana kon ji a. Hi changvo season sunga chu kichol ti umlou a. Changvo a kalhai le le jeng. Chilang khoi le Vangkho. Keiho khosung lang na, Vangkhosung lang hitan. Tua Vangkho. Apah le lu, avah le lu nalai. National Highway kijot pa kit ding. Tua hi phailei jao lai. Kijot ji. Ga sodoh le. National Highway na. Asian Highway atiu ha. National Highway atiu ha. Vakang ho jong. Tou pan kit ta. Mun tin hi thim lha jeng ahite, mei kai kai thim le lu jeng. Lang chung lang khu hi, mol chung lang thing katan nau chu. Langa kona khuti khu kihung suh a, lai a lampi ga kimu khu na. La kona khuti khu. Chu khu hung kikum suh a, lang hin kijon a, lang hin kijon a. Langa hi hung kikum lha e. Phul ho jong hi mu le lunghel um jap ji. Bol thei kisa lai ta na, nilhah lang le. Phul lang kijon a. Oi pe la la. Achi lai a chu ju le sa mi jong um behseh lou na. Ju le chana. Chana cheng ni man ham. An kam thao sun hum ding. Chi lha ding, lo hal ding. Ti chu kafi hi nge na. Milong ho hi ve jeng u. Chulai ho hi changkong. Jucha hol ho dia na. As, lai chen de jeng. RAT Muchi. RAT Muchi. Chi sung jong hi. Phailei jao lai ta ma sung gim ni. Chi hi na ve ve. Lulhu a hitai. Song lulhu ti ding ham na. Chi hi kidang tah hi. Milong ho toh i boundary uva um hi. Song lulhu. Ken kan sa thu hi bou hi song lulhu jong chu. Achunga ga kitou le hung lhu le kilom jeng ahivang a lhu lou va hi na. Tu gei a hi. Song lulhu tiu te. Ken amin kan sa hi na, song lulhu, song kaiku ti da, song lulhu ti da. Chi kit tau te ban. Vangkhosung lang tu gei in, light avah avah nalai na hi sopite ho, olmo di hi poi. Eiho gam leiset. Keiho vang khosung gam leiset khu ga kichon lut le hung mit chot kit ding ham kahe. Lamlen iphah le Swiss bang e. Light kisuh ji lou ne. Ti lai chu hile load shedding um ji hin. Tua hi load shedding mong mong ji lou. Ti lai chu light vah nilhah, light thi nilhah kiti a. Hiti a chu ana kimel si thoi ji. Hei. Loi jong lha pan tauve, lou sunga. Ai lei jao ho jong hi, tua hi, idam u le khovei lang le chang go di hen lang ipi jong le. Nga kit diu dan hitai. Thingtan na lang ho hi. Kipa um lheh jingin sopite ho. Iti sei dam kei hi. Ga tou a, ga lungmong a, ga tou a, ga houlim video sem ho jong hi. Hoi po a hi kibol man ji lou hi. Chia chi ni kihet them ji diu lam jot ho puma na. Phat ong ka la la le. Kipa thu sei di ho jong hi. Ai lam jot puma hin kibol hin. Igel khel lou diu, nomo isah lou diu. Tuchan geiya hin support uva. 14K ho jong in lhit jal uvin, kakipana kahin phongin, subscriber, viewers ho jouse chunga mabana jong pan la khom kit tin, kitho khom jing utin, ken jong jo chana video ivet diu chu kahin sem got jing ding. Daily a kajo jong le hin tin na, nikhat nini kah hala kajo jong le ti chu in vet diu hitai. Kei chu atheng pen a gasei be kit leng kisei phat na, kei le kei kipachatna chu ahipon na. A iti ahi. Ineo a pat ikho het thei a pat a ihina. Tabang khat hung hi jeh a hi video jong kivat lou ding. Sei ding jong kivat lou ding. Content jong kivat lou ding. Hena ho avetna pot tho po u le na. Kei dinga chu kivat lou di di hi jeng e Pathen lungset jal a chu. Sei di ti jong le. Nuijatna di hen lang ipi jong le. Kipa khomna ding, nui khomna ding jong le isei khom diu. Tua hi, che National Highway kan phah hitan khu le lu kit ding. Tah tah hung kijot toh kitoh jing. Video chu hichan hi sau tin, kipa um behseh jingin, abana video in damsel le, bit kei chan kum thah thah in, hung kimuto kit tau, video ang sopite, damsel chi tau.